Duarbaguri APHLC aro atumpen Central Sarkar aphan Karbi Peace Accord kachitokpon along seat cap open for all to close pavir nangji puke hangpon. Labang solam the patumi Daythor Duarbaguri MAC constituency ke parlo along Pherangkia mai ke phapon along APHLC Duarbaguri committee lamjai sarpo Bristom terang pen ke hang padopon. Adun tholang lijongpon Karbi Peace Accord kachitokpon alam the pakengpon unlang pute ke pakengpon akenang sot puta than pachini pon. Totang te alang likijai pon alam thik arju pon senang. Aprangsi nilitum lakhain ko trok Duarbaguri constituency APHLC a hinpen kadowe phantame kadom picture eklo kadom asipini nilitum press meet ke phana ko bani tum ta kaching na ko armu ong is tame isialam ke nilitum ke jong dan ke lakhan lo Peace Accord phani nilitum kroi krip bupe we welcome Peace Accord nitum ning hang Peace Accord nitum hanti peace lapen harmony nitum lapen development nitum hakenang so lata nitum kroi lapen nitum deng atheman nitum ta ning samjin ben sina so pyorthe nitum da ki dukang tung vi phik kai ma kapalang bu kai ma hele mu kang bob kai ma bom kang bob kai ma kachiru hang jola nitum kroi krei lapen nitum ta ning dok di nitum da me ning samjin ben si banga khai ki doson si nitum da ning samjin ben si nitum da ki dukang tung kaching thur banga dim song kaching thur thak nitum det nitum long rita kaching thur nitum da chethek long itu nitum APSL sin nitum ning hang sitamen nitum pini ki punang kok ia the bangke nili asabo peding chet nili pupo je laso close 2.3 laso 2.3 laso close along kipudam open for all 10 seat pu ladak alenga thurun thulongi reservation $34 la pen lasong bong pen open for all la bang keba phanduji laso long alenga thurun thulong la kalang tema alenga thurun thulongi laso long ta nitum kroilo te boy phis me iritum langdam sina iritum 6 schedule area 6 schedule ke koma phansi ki panong lo ma pulote lake inglong aso phansi ke panong lo paragraph 20 long masame tok dak lo lake tribal areas pulote lake komane akeche phandong ke panong pikailo pina open for all polong mangki komane akeche aso phan nali ardep dam prat lo pulote la dojoi pe laso bharot সংবিধান laso bharot kachari calon alu alang tum thek thek pe alang tum nang chifaji they will fight back alang tum right chichini ke apot nonili tum pulo lasong bong ben ke la open for all along ke alang tum de delo idum aringa thulun thulong ipu alang tum dojoi pe la bang kep along ke hai deji phan alang tum claim klei pe nono son example Pawan Kumar Roy la ke ha kheruni pen lo mate kopili pen lo la ben ke non la itum mukut mohanto lake diopani pen lo la ben ke bokojan ben ke dikhel phukon lo to la dak example lo di non ke lake open for all kai thola bang thom de lo bang thom ben ke inut iem nang lo thelo non la so open for all la ten sit along la tuma phupakan ke deji ma ke ha deji pha la tum do clip yu pe ke dam tang a Peace Accord ka chitok a hut MOS UPDS accord te tum sara tum alang tum ka chitok a hut ka do we kar binglong rata welcome lo temi kechi su tum hasu people welcome kidet ke alang le tum protibat kuri alang tum chisong bokule lo mi ke kai tayar mi ke kai ka chisong alang tum pedu ko people hala so hut Assamese medium ke convert de si English medium pinchong det pudu alang tum people lo laso ka chisong nang kok ke alang tum arama ki kaching hona joini laso ek court ke nitum ha me lahai Assamese medium jonsi nang pawir bide to nitum alama ki biodet po si alang nitum kachisong pini laso ek court long song tro ka tuma court la panang jir tum asara tum alang tum chetok lo laso po nilitum welcome na so Peace Accord pha nitum hin be sem ningeng sam la panang chedon dun te wai phis me laso ek court long pini ke che so tum non tribal long ku people si ke do clip lo la tara so lam ta itum ka mathan dam ding dola BJP hayat lo pumar la BJP long kiduna tum anak ke che so tum ke do clip la pukalila Congress long ta national party lo pumasi ke do clip la pukalila la regional party nuno se thurpak lo pula pukalila dak matha dam snang ilitum people lo hala MOS ka che tok hut ka kham khedum do kok people sipini lao open for all bang kep thudun long po hut ko people sipini la dak ke che so nang do tun clip lo la lakta isi thetan ka juna ili methang ka cha ju dam nang idolang ilitum ka tu ka wisame la pen nilitum puthui penanga na asongja putu la pen asongja pitum pulo
24+ organization tum misleading kakuri APHLC atum misleading kakuri pusipu 24+ long ke do tum ke sob educated side komane ha Guwahati komane Delhi Dibrugarh kachari dam ke dak 24+ organization Karbi Anglong nang seng si apen nang chip block nang chesongi phantong hadak Dibrugarh University ka purhidam kali dono tum rabatum hala Guwahati University ka purhidam ke apen dak Karbi Anglong nang chip block phantong hadak a degree diploma BME ka chepa pas dam li dono tum rabatum la solam li tum matha nei nili pudam le alam mela phenlo je ala le tum kapurhi ka vedet tum tum kali komane je kathar le BJP chokla pen bache blocket la pukali alang tum hadak kapurhi dam BME ke pas tum saide komane doctorate la song kapurhi tum da do alang tum hadak doctorate purhi dam pamika MA pas pamika tong Karbi Anglong apen nang chip blocket phanse wangi pu hai la sa theta na question do lang li tum karcha junai Karbi a hamphanga rat si tum char junai la salam da ke chok ma ke chok chema avo that lo hala avo war lo amat akan par kapar vini kapar ini pemahala cek long wadam wo kamat par ipit bula masih akan mi ulup la citinang ne ilitu pawar dolo peman ilitum hai veri pola citinang ne ilitu pawar pohon mu politics pohon mu permanent kali pini do pena bawe ta khai ke kai ke do verji APHLC pini vir de ji ta e khai ke do verji gente nali APHLC akar bi bhanton ching hoi ma APHLC ban ching honji nili puje me khai ban ching hon ba prang na la APHLC ban mopi BJP phantong ching hon pa prang nei ma mate BJP ga phan ke kroira phan ching hona politu itum ka ching hon pa prang ching neng ke ekar biara de khai phan chi itum ching hon pa prang nang ji la so phisi BJP phan hon nang ji la so phisi congress phan ching hon nang ji nang khai apra nang dhrom gali nang jongsi nang khai vir de pute komat phan lo khimon handa kardom ji jisu phan komat lo kardom ji hem pu hem nam hem pura singja phan komat lo kardom po kangduk po kakli pho ka phejo po la so lam ni tum matha dan nang la nasi non ni lagi pudami alam bangke 24+ organization thuma misleading pulo alang tum hadak kapurhi kawe pin tum hadak ke do gali dono tum rap tum thekser tum si hadak du pini je kathar puthab lo pulo to je kathar phanang li tum kroi kri lo kroi tum te danu je kathar ke lake lakani je thaba muni pure nang tum kroi danu nang tum kroi tum te de kroi danu sita me kapuri thekser ari so ejang tum olongo hoi protibat koratu Arizon dulu dah. Apen na aco ceplok rengangjang apiso aso apai apo. Akor te muti tumhan. Alang tum aman coyor det peno. Alang tum cicini lo. Pini ni tum rengangjang lo pulu de lake ni tum ni pai ni pu tum hata ijot ka coyor lo palang tum cini. Kewati kopi posi ka ceso nang kok lo. Jongsi non dula so open for all along. Ake chok do pute alang tum do klip ji. Lake jaya ka tharung biji picok kali lagi. Lagi alang tum cini kente, 62 alang tum purhi kente. Paragraph 20 long si tok dak lo tribal areas pusi pulo kente. Ako jongsi ili tum jongsi karbiara tum jongsi 24+ tum ke chok chedo APHLC tum jongsi ke chok chedo pulote. Hala high court long da case hai de nahi kente. Kobi polo high court long case ke hai kente. Kobi po se hadak pen council man direction nang apilo kente nang tum sela moi pu new electoral law sela moi pu people on direction nang pi kente. La solam dari tum munthi dam nang la. Parti lo pumat la ekdom cetrol red chok la puta chokchi penangan adim ke nili CM Sarvanda nili churoji alang li ke klema ke mi adim an ke nili churoji MP Sarvanda nili churoji alang li arm struggle pen sidon pini ala MP nang manlong alang li struggle lo nili chini hele ke parfai man habik ke do la ke joy ki kali hadak chitiming phat pena behre jatta ave konani Mercedes to konani ahem building hadak ave hala so habit ka klong ki dugu do bensi karbia khai phan MOS ke ban lata nili deng lata kroi ni tum ning sam APHLC tu te wai phis tami la article 244 autonomous state abbas ke korni di rata tum Karbi Anglong ratum dono tum rapatum ke thek reset tum ban ni liang solam thi pu thekser tum han intelligent tum han ni tum society long intelligent tum han si thekser kapur hidum atum han si ni la solam ni li pachini tapi nali tum kenang sot nang litung political alang tum politics appear thelo nang litum nang ludu nang educated tum thekser ari so jang tum thekser amuni tu ini tum plilo autonomous state bas itum ke phudun de all party hills leader conference po huta ili tum meghalaya kelong huta itum phudun de derlu lata itip lobo 1994 ningkan ili tum phan MOU nang pilo 1 April ili tum phan laso te itum pludun der lobo laso dhupena phike chikloyan truck ta pling lang si छत्तीसगढ़ में हल उत्तराखंड तुमन के झारखंड तुमन के स्टेट पिदेलो के कोपी पोलो नि तुमन नंग पिउन ए पुतेंते ले नि तुमन
nang piun im alang tum handa pipa den no kente tip di lo bo MOS ka chetok aning kan Telangana sengget kali pe he tip thom lo bo non tip pli ki chok lo Central Sarkar no alo polisi done pine ilu tum chini tum di ha kona ne Vidarbha pandong pidet puni pine Gorkhaland mandong pidet puni pine la political advantage kilong iphan alang tum ke claim done pine ilu tum chini tum de kente Tipli lo donatum ilitum autonomous state mate hemprek separate state itu ma bas itum ki phudunde ki phludun mate ki longdunde si matha pamikas nang kupia polo ante BJP itum nitum long small state agenda do people nang itum ante jonglum thithide odun thithet ke pini hak tum pulo song trok ahle ke asong atum si laswai court ka chetok ke chok che pusipu nili puji alang tum khailong rilong praphana apran ka chipi nilang tum salute to all skaters, those who have laid down their life, the precious life, nang pran ka chipi tek pot nang tum hanili, nang tum salute lo, nang tum kar jong li tum man hirjumi na pinunta, na puan sa tum kar biya khai pan tum kam klem pon tek je pan. Song truck a pran ka chipi anok be pi tum hanili salute pilu nang tum han. Nang pran ka chipi hai pot nang tum hanili, nang choro part piglo. Nang tum a pran ka chipi ke komane open for all pu aphan nang tum ka chipi gali. Hele kapar phangar ni nali training ke nani pensionali semi ke tang hempre ka farman pini kupi posi MOS long nang jit kok lo komalo da ke chok cheke kenele vatum KPL ti song thom do UPL do PDC ke do latung elected body kali ke elected body tum se pressure pidunang pun ili tuma government ke ho central government atuman pressure pidunang ji song trok tum ka che tok long autonomous state ke mana pi vek nei athema ni tu molonga masi small state agenda do pu ke tok tang do apon iri tum non dhu ke iri tum pressure pidu nei non man la pressure pidu nei der mat pa tok lo man lo penangan tong ki pu ke ku people lo song trok tum si chok chi dili puji song trok tum ban dili chenghon pen chijin sup pinali tum ban nang tum ka chenghon ka vekali athema karbia rat tum nang tum habit do bom ta nali tuma song amen areng nang sodum dum dopik apran nang cipidum dum dopik nang tuma nang chengon hekali karbing long rat nang chengon pini ani nang tuma thalo aso api se court ke komani APSL si sumi claim boy 24 plus hala reng jang ka chesong dum claim boy pu nali dum nang mathari sara tum akechok chi ki dosi komat ni ke thek serum nang jong lo nili pula pukali asi bank pu son si kona se ami hi doma hadaksi ami doji pu asi kona ne ke chok chi ki dosi alam nang ke klang pusi puji la solama nang tum matha pame katha nili tum bhan nang lang salary nang li tum bhan ni tum akachurudu ni tum peace accord deng di pupike deng ni tum ning sam development ni tum tan ning hang peace accord ni tum tan ning hang ning kang sam pen ni tum ning sam jin pen la sokar milong ke doi phani tum ning hang stami hala nang tum nang chuning rijia bangala pe hello saratum nokbe tum nang tum nang chuning ri bangala pe hello saratum hala close 2.3 bang ili tum la kenang sotlang ma pusin lima thadang kachipa keng je bang athema ili tum la ke virus son si morni si nang kam dun bomi nang chan momi mo pen ili pu son si la long kep ke hai dia ji tum phan la tum theng tu theng long son nang dun clip ji ma open for bang ke badim la tum nang dun clip ji ma la tum kamatha thegi aja kong awi ma latum kamatha thega ja kong do la so kamatha thega ja kong bensi latum la long ke hai dia ji phan latum kam klem ki sara tum nan tum son trok tum phan li ri pen nali tum hai dom nang chor dom group lo nali tum la so lambang ma thapon dam katha constituency ki thak long jongsi non tribal aphan kona na kan hok doi pute latum apena ase nang chipa doji nang tum hong ding tami constituency ki thak long jongsi karbia phansi tribal phansi a vili dumunak pulote la non tribal dum apena ase nang chipa dum vegi ing hong ding thanale tu monali tum thek longji asi nali tum api se court ka che to apu thak ni li pu dami la pu hello ni tum APSL si tum 24 plus tum kroi le pokali 24 plus ame thanga kam chi claim no ni tum APSL si tum ame thanga kam chi claim no ni tum kroi la pokali kroi ni tum peace accord ni tum deng stame hala open for all po bang ni tum dak bang la so jonis abang ke central government aphan tamila so lam jong si paking unlang polote la so itum paking det si mi ma posi nan dum hani tum Dwarmagri APHLC hoi pe na tum ka chuni ni dun la pen lo once ni lidam the teng ton kok kadom
Duarbaguri Pena Mo Sinti 365 News India.